se le tlo sa tlo se bona tso tsebe so ka ngikukwa e khola gore ke la ntla le bona motholokana o ka themba ukuthi kokuqala ngibona umhlolo ongaka la tsa gore banyadi banyale balekana ek dink dit is ukuthi abashade beshade bengaka dit is vir julle eerste keer om so iets te sien dat so baie terugbare getrou moet word le bone so singile sebone le bone leso eningakaze nisibone dit is waarlik iets wat julle nooit gesien het hape luke so kudimasi kule thing kana kansimela kapala lomololare na di tshaba di mo dipelang mme batho ba re lantsa le fela mare na le fatshe a putaganetse eng le magosana bakeng go tsogela Jehova le motlotlo wa hae matla ya ditseng magodimong wa batshega Jehova o soma ka bona o bua le mona ka bogale o ba tsielegisa California ya hae gore ke nna ka sebedi ke tlontse morena wa ka Sione tabeng ya ka e kgethegileng Jehova o itse go nna o mora wa ka ka jeno le marena fa le fa le lona ba fidi ba lefatshe sebeletsa Modimo ka tshabo a di tshwantshe ke bolela seo Modimo a nkileng sona tsamaya o ye mo tlung o bona mokgolo lebitso ga Modimo le mo ka mo ka tsoma bangwe reina la morena ga le reneng a tumelo e ileng ka dumela ke sa bone sepe a ba nka pesa ka gare ga ikukwa ke a pela ka business pele wathi wandobhesa ngaphakathi ndazifandobhese xa umuntu enxibe amabeyebeye ndinganamsebenzi nayo ke tsiko sibekele matsatsi a le mabedi ka boraro be ke tsoga re le hae di free ka ha ke le ka hae be ya re tshwanela gore ke nne 2.5 years ka nna 2 weeks 3 days mo beke tse pedi le matsatsi a le mararo ka fodisa batho ba le 15 ka moya le seke la re ke ikgantsha empa lengolo le re o ikgantshe ka seo Modimo a o fileng sone